A mae hyn yn fel pwysio fel gwyneb fi lan, yn lle mae'n fel droopy. A mae hyn yn helpu mynd fel wrinkles. Llwyth o hufennau ac olewon i'r croen. Mae gan Elsa llawer o gynnyrch gofal croen, ac mae'n ei cadw mewn oergell arbennig yn ei hystafell. Defnyddio y serum, y lash serum, fel end-eye caffeine, a y toner, a moisturiser, a cleanser. Yn 13 oed, mae'n rhan o arfer sy'n dod yn fwy cyffredin, lle mae plant mor ifanc ag 8 oed yn gwario ar gynnyrch gofal croen. Roedd yn dechrau mynd yn poblogaidd ar TikTok, a roedd ffrindiau fi yn dechrau defnyddio nhw. A fi'n meddwl, mae hyn yn edrych yn dda. Ydych chi'n rhoi ar gyd o'r spots chi, fel just dots y spots. A fideos croen ar TikTok sydd wedi dal dychymyg Martha hefyd. Nath ddechrau gofalu am ei chroen yn 9 oed. Nes i gweld y merch yma ar TikTok yn siarad am CeraVe a sy'n wedi helpu croen hi, cos mae hi'n cael croen sensitif a fi'n dweud, fi'n cael croen sensitif hefyd. Bellach mae Martha, sy'n nawr yn 13 oed, yn ceisio mynd dan groen pob cynnyrch, gan ymchwilio i weld os ydyn nhw'n addas i'w defnyddio. Ond mae un meddyg yn rhybuddio am effaith yr arfer poblogaidd yma ar groen ifanc. Pan chi'n blentyn, mae'r croen chi dal yn datblygu, a mae pethau fel retinols a'r asidau cryf yma yn gallu cael effaith niweidiol ar eich croen chi pan chi'n oedolyn. Nôl yn ei hystafelloedd a mae'r ymbyncio'n parhau. Ond gyda gofal, mae gofalu am groen o oed ifanc.